Kunci mana sih? Lama banget. Iya, nah, Bang. Bang, martabak dua. Aduh. Ini tukang kopi ada di nih. Jauh amat, Bang. Kopi bang atuh. Ya, ini kita lagi bikin itu buat neng cakep itu. Satu ya. Iya bang. Tunggu bang ya. Mau pakai parusan ini bang. Bang, kopi atuh yang pedas. Yang penting cuma rusak ini kopi. Ya kan cuma kata-kata lu. Bang, ini ngomong-ngomong, Ya. abang ngeliat cewek nggak sih? Nah ini kita main kopi buat tuh cewek no. Mana? Baju merah no. Dari tadi kayak orang bingung. Lah gua kagak pelan-pelan ngeluknya tadi. Nah, itu benar itu. Bang, Iya, kan dulu nih apa ini? Ini lagi tunggu ini. kopi saya jadi bikin dulu, Bang. Saya mau samperin cewek. Oke? Iya dah. Wah, kirain perempuan cepet bener, kirain kopi 5 tahun. Lu sedih benernya dagang kopi. Oh, bener ya Allah. Ngapain? Gue lu mabok, mulu mabok. Janjinya jam berapa, Bang? Oh, Ya, Neng, Neng. Kopinya, Neng. apa? Ya, kopi Aduh, bener-bener apes nih kopi. Wah, kan tidak laku-laku. Sih lama bener. Rugi, rugi nih gua. Daripada nungguin, nungguin orang kagak nungguin jelas ini gua minum sendiri aja, kopi dah. Ya. Neng, Nganu nih nonton pacaran. jadi begini. Oh, Oh, maaf, Neng. wah. Oh. Berisik banget sih, Kawan, Bang. kawan, kawan. Gelap, gelap. Aduh. Gue ngeliatnya kayak ngaca. Neng, sorry Neng, jalanan macet. Enggak. Neng, di pasar baru depan mobil nggak jalan. Terus Ayo nungguin lama bener, Bang. Gue udah pakai ngambek pacar abang ya. Geter gue, Bang. Neng, abang kasih tahu ya, abang bawa berita bagus. Apaan, Bang? Why? Jadi, abang mau main ke rumah Neng. Seriusan, Bang? Wah, iya dong. Tapi Tadi ya. Kok pakai tapi? Babe Ai galak, Bang. Masalah babe lu, lain sama abang. Beneran berani? Bener, berani. Karena abang cinta sama Neng, abang harus buktiin ke babe Neng bahwa abang bener-bener cinta sama Neng. Beneran, Bang? Terus kapan mau ke rumah? Ah, kalau gitu, abang bawa-bawa dulu buat babe. Nah, sekarang Ayo dan yang cakep dah. Kita jalan dulu, abang. Anak satu-satunya. Bantu malas banget. Ini kue udah 3 tahun kali ya. Aduh. Si Iya. Ijah. Ampun deh. Kue ini Gelap. keras begini. Kopi. Ngapain kopi? Ngapain ya, Ye? Itu zaman now begini. Ngapain? Udah ngagetin aja sih, bolak-balik, bolak-balik. Lagi Kelihatan nggak? seorang dong ya. Seorang anaknya udah gede. Iya dong. Apa sih? Ah udah, ntar juga banyak kenal. Tante. Jamila kenal ini. Maksud. Ada lampunya. Wah, itu kayaknya sih. Assalamualaikum. Salam. Sana Bang Oji. Assalamualaikum. Salam. Salam. Wah, iya, bener. Bang Oji. Tungguin ya. Udah siap? Udah dong. Babe ada? Taruh, taruh, taruh. Taruh. Ini dulu. Ya. Ya. Di sini lu. Ya. Sini, sini. Iya, orang ya, Babe. Ini gimana? Ayo dateng ya. Tuh, tuh. Ganteng kan ya? Bau-bau kontainer begini. Sabar, sabar. Ada, ada. Kopi, kopi. Oh, dilawan. Itu si Jamila buat tenang. Assalamualaikum ya. Salam. Ini yang gue bilangin. Jadi ini ada demenan lu. Iya, Be. Lu kagak salah orang kayak kontainer begini lu. Jamila kan cinta sama dia, Be. Asal lu tahu, Neng, orang hidup kagak makan cinta, Neng. Makannya beras. Be, cinta sama dia, Be. Kagak bisa. Mak, lu bawa anak lu ke dalam. Lu ajarin. Stop. Sini lu. Gua masuk anak lu. Jangan, ya, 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 Lu mau masuk? Ya, nggak mau. Hah? Nggak mau. Gotong. Bang Oji. Lu udah mulai jago ya. Berani-beraninya demenin anak piun. Lu tahu sama anak bapaknya? Lu tahu siapa bapaknya? Hah? Oh. Nama lu siapa? Iya. Siapa nama lu? Ahmad Dhani. Gua males. Nama lu sebutin. Iya. Cetek! Cetek! Apa kan? Ini, Hah? Ini bocah udah gangguin gua punya anak. Gua tahu. Anak gua satu-satunya, calon sarjana, ahli waris gua. Punya dedemenan kayak kontainer begini modelnya. Sana bagus-bagus ya. Gua kagak mau tahu. Lu usir dia dari rumah gua. Oh begitu. Ya, Jadi diapain juga? Ih, siapa itu? Sobek kayaknya. Eh, siapa lu? Cucu Kong. Oji. Lu ngapain pakai didandanin wajah? Hitam. Lu bule. Mantunya Aci. Duduk, duduk, duduk. Lu kenapa? Kenapa ikutan nangis? Oh, siapa yang bikin lu muka lu telur babak begini? Wajah robek begini. Kong. Kong, bocah sedih setan. Lembek bener. Ada yang ngomong mau ke Bedemenan. Iya. Ayo dipukulin kok. Lu ada yang mukulin. Siapa yang mukulin lu? Warga kita dihina, Kong. Keluarga kita dihina. Gua dihina. Katanya Kong nggak punya apa-apa. Gua nggak terima. Gua walaupun harta gua nggak ada, udah tinggalan satu sawah harta gua. Katanya Gua nggak mau dihina begini. Katanya kong masa aktifnya udah pengen habis. Oh, lu sekarang tunjukin. Iya kong, sekarang Oji nggak mau tahu kong. Kita tuntut balas kong. Gua akan nuntut balas. Iya kong. Gua nggak terima. Cucu gua diginiin. Iya kong. Dan, Ada apa kong? Siap kong. Saya kong. Ada apa kong teriak-teriak? Mana aja? Saya di depan, terus ke belakang nemenin kumis nih sama gondrong. Oh, udah nih. Ah. Gondrong ada. Gondrong ada, Nih, kumis ada. gua ada kerjaan buat lu. Gua nggak suka dihina, lu tahu kan? Siapa yang hina kong? Lu lihat tuh cucu gua. Lah, lah, kenapa siapa Ji? Saya habis dipukulin Cang. Jangan bener aku mau. Dia pukulin sama siapa? Cang. Sama itu Cang, centengnya. Centengnya siapa? Itu badan ayah Cang. Kamu sebelah. Iya Cang. Sekarang kita berangkat. Ayo kong. Iya, Pak, lu udah ambil golok lu yang gua kemarin ada kok. puasa. Ini golok Gua saya. kasih warisan gua. Ya. Semua anak gua lu, ya. Ah, Jurusnya itu harus ingat semua. Gila kagak? Apa kita ajak ke dia? Ya, biar dia nunjukin siapa yang mukulin dia. Ayo, kita samperin gua. Kita dulu. Pak, ke kampung tetangga. lu. Pokoknya gua harus balas dendam. Lu harus balas dendam nih, cucu gua. Ya. Saya balas Kita dendam. ke sono. Lu unjukin sih. Iya, iya. Berangkat kok. Ya, nih. Lu di sini. Pokoknya kalau gua 1 x 24 jam nggak ketemu, gua sholat. Kenapa diomongin? Entah kita punya juragan Kirun. Ya. Yang paling kaya. Tersendiri kan? Ya. Ini buat selanjutnya apa nih Dor kita? Hah? Kayak biasa pekerjaan lu di lahan sudah pada selesai belum? Sudah. Kalau gua sih memang di rumah. Ya, kita namanya bang Anu lagi bikin rame-rame. Oh, begitu. Kita udah berapi semua. Ya. Lahan udah rapi. Rapi. Bagus. Ini saya tidur kok. Iya. Kemudian kalau kita bangunin lah. Masih jauh aja. Yang mana? Ya, lo. Ini rumahnya. Yang penting kita bisa jaga lahan kita. Mungkin ada di dalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Orang. Ini Senteng yang memukulin juragan muda gua. Lu siapa datang kemari bawa rombongan? Gua juga centeng. Maksud lu? Lu centeng. Kenapa lu pukulin juragan muda gua? Siapa yang mukulin juragan lu? Oh, jadi lu nggak ngaku? Gua nggak kenal orangnya. Oh, ngerti. Siapa? J, masuk J. Kenal lu ini? Oh itu, Ya. itu yang kemarin gua gebukin. Kenapa? Kenapa lu gebukin dia? Gua ini centeng bagaimana perintah? Gua punya juragan. Begitu? Lah, Sama. Gua juga centeng. terus? Bagaimana juragan gua? Lu pukulin, sekarang juga lu gua habisin. Oh, boleh. Boleh. Begitu? Ah, Gondrong. Siapa? Gua perintahin sama lu. Siap. Lu habisin dia. Kemana bang? Alright. Baik. Tugas dong. Lu lawan lu. Ribut. Hei bang, Ya. roti gue akar kelapa. Ya. Di Betawi buat arak-arakan. Biar kata lu kagak seberangke. Kalau udah urusan ribut, utus lu ke pinggir batangan. Mana lu, mana? Barang bagus, Bang. Lu matiin dia. Wah, habisin sekarang. Terang, terang bang, menang, menang, menang. Kalau malam suka kelayapan, terang aja dia menang. Karena tadi dia kagak sarapan. Ya nama. Ah, dia golok. Hah, nih sekarang gua yang hadapin. Lah, Ini Hah? lawan, hei. Buset. Kenapa? Lu lawan. Jadi ini yang saya harus hadapin. Iya. Bang, Gambang Kromong musik Jakarta. Begitu. Kalau didengar nggak pernah panas. Kalau ngomong jangan sekata-kata. Palau beres. Lah, tadi nggak apa? Ah, apa? Lalu kan diinjak kayak Habis asal tadi. Masang. Asal lu tahu bang. Gue waktu rame pakai pikulan. Dibawa ke pasar salah. Percuma gue lama-lama main pukulan. Kalau ada yang ngajakin bakal pakai orang. Iya. Lawan, lawan. Tempat tenang namanya beladu, beladu dibikin dari kayu jati. Saya senang kalau diadu. 3 jawara karena saya bikin mati. Lah, Itu, aja coba. Hah. Gua habisin sekarang. Ayo. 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 Kalau Umi sudah bertindak, gua bakal gua ada gua habis. Iya. Gua baru pulang kondangan, gua lagi istirahat. Ya kan? Gua dengar-dengar berisik di depan. Ada Ini apa? kan? Tuh tamu yang kemarin punya yang kita gebukin kan? Ini, Ya, kenapa? maksud abang apa? Berisik-berisik depan rumah gua. Juragan muda gua digebukin. Yang mana orangnya? Lu pengen tahu? Yang mana? Yang jelas ngerasa nggak? Gua nggak ngerasa mukul perasaan. Lu nggak yang ini. Emang gua yang gebukin karena harus perintah. Gua punya juragan. Sekarang apa? Udah. Anak gua di mana? Gua mau pulang nih. Taksinya. Kalau belum, gua pengen cepet pulang ini. Kayak habis sih bang kalau suruh gua habisin. Itu siapa? Bang Ali. Bang Ali. Ah, Allah, Bang. Masih ingat sama saya? Saya anaknya almarhum Mandor Rusli. Bang, Hoi, apa sih? Capek, boleh lo. Kenapa, Bang? kagak tahunya. Ya, Balik. Apa juragan bin saya potong? Alanya. Nih, nih. Taruh ini kan potong saya potong juragan dulu kali ya. Dulu, kumis. Itu Roti saya bang. serem amat wajahmu. oh, istri saya. Ini istri lu. Ya, Kenapa, Bang? Oh, baik. Lu siapa sih? Juragan kenal nggak ini? saya Piun, anaknya Mandor Rusli. Kan dulu waktu Mandor Rusli bapak saya lagi susah, kan engkong tolong. Oh. Ingat. Saya lagi susah bopong-bopong. Dulu, dulu, bentar. Masih kenal kan? Iya. Ini anak lu. Ini cucu saya. Nih bocah saya nih. Ya Allah. Lu melek sama cucu gua. Gua takut lu kenapa-napa. Kan belum diumumin. Musik lu. Bang, jadi berantem nggak ini? Arahnya dulu. Potong kok. Jangan. Lu gua baru ingat. Siapa? Itu yang lu bilang. Saya Piun. Iya lu bilang. Nah, Anaknya Mandor Rusli. iya. Iya lu gua baru ingat. Nah, Berarti lu yang mukulin cucu gua. cucu. Mana? Lu yang Lu nggak mau jodohin anak lu sama cucu gua. Kapan saya ngomong? Lu mau lihat cucu gua? Yang mana? Cucu gua. Ini, Iya. ini orang yang naik kontainer. Gua yang kemarin yang lu pukulin, yang lu hina katanya dia orang miskin kata gua lu. Emang benar kok. Asal lu tahu, cinta nggak melihat dari latar belakang seseorang. Kalau sama-sama demen, lu jodohin. Mundurin gua, mundurin. Ngomong apa lu? Kagak nih. Kita lagi nyari-nyari tanggal bagus. Kita lagi hitung kalender kok. Sekarang apa saya potong juragan Miun? Sekarang gua mau tanya sama lu. Ikhlas nggak anak lu dijodohin ya sama anak cucu gua? Ikhlas, Hah? ikhlas, Ridho. Ridho. Kalau gitu lu siapin semuanya. Pokoknya engkong tenang aja. Selama keriaan, palang pintu, gambang kromong, lenong, saya tanggap selama 7 hari 7 malam. Hitung-hitung, kita ini balak buri. Budaya ini mesti kita.